Diretór Ezekutivu CRVIP deklara sei la tolera funsionáriu sira ne'ebé sai broker. Ikus-ikus ne'e mosu broker iha instituisaun públika sira ne'ebé maioria envolve husi funsionáriu sira ho objetivu atu bele hetan lukru husi indivíduu no grupu sira ne'ebé presiza trata dokumentu importante ruma. CRVIP mós iha papél atu fó atendimentu ba públiku, liuliu sira ne'ebé trata dokumentu hodi rejistu sira-nia empreza ne'ebé fasil bele mosu broker iha instituisaun ne'e. Diretór Ezekutivu CRVIP, Fausto Soares Dias hateten, sei la tolera no sei hapara imediata kontratu funsionáriu CRVIP ne'ebé sai broker. Ba funsionáriu sira iha laran, ha'u garante katak sei la iha. Se iha karik, ita iha evidénsia, ohin kedas ha'u ko'alia ho asesór jurídiku sira, anula kedas nia kontratu, ha'u hapara. Matenek timoroan barak para atu bele mai servisu instituisaun ida-ne'e. Ne'e ha'u hatete frankamente ba iha média ka públiku, katak ha'u sei la halimar ho funsionáriu sira ne'ebé mak karik sei halimar broker iha laran. Iha ne'e, ami kontrola kedas katak 8 horas, 8:30, molok nia tama, ha'u hamriik kedas iha portaun kotuk ne'ebá funsionáriu sira tama, ami loke portaun ida de'it. DE haruka ninia ema iha gabinete haree ne'ebá, tama pasta hotu, ó atu mai lori ó-nia oan nia sertidaun, ó-nia sertidaun, dokumentu sira, la lori leva pasta boot tama. Uluk lae, ema servisu iha laran, nia bá hamou dia, ninia la'en iha mai urus dokumentus, feen servisu serve. Mai fó tuir dokumentus lori mai, ferik-oan lori halo prosesu. Mas ohin ha'u garante katak buat ne'e la akontese iha CRVIP. Tanba ita kontrola másimu kedas tebes katak ami prepara hela, sasán sira ne'ebé ó tama, ó bá lori lapizeira mak tama. Ho ó-nia telefone, mas buat pasta boboot sira ne'e sei la lori tama ba tau iha ita-boot ne'e para atu evita buat ida be dokumentus siluman sira ne'ebé mak titip tuir. Hotu buat hotu-hotu tenke liu husi balkaun. I prosesu mak ohin ha'u dehan ona, lais liu loron tolu, i tarde maka loron lima. I ka kliente sira mai urus dokumentus ne'e maka no ha'u-nia funsionáriu sira balu husu osan, ha'u husu favór ida ba iha públiku, ba iha operadór sira ekonomia, ba iha ajénsia sira ne'ebé mai urus dokumentus, ka kliente sira bele hakat liu mai iha gabinete DE, hodi informa ba ha'u katak ita-boot nia funsionáriu sira iha ATAP ka atendimentu públiku husu osan ba ami. Ne'e ha'u dada de'it, ha'u husu ho haraik-an karik ba públiku, se iha karik funsionáriu balu iha CRVIP, iha sukursál sira, 11 ho RAEOA ho mós edifísiu sentrál Dili karik sei halo ida hanesan ne'e karik, favór ida bele hakat mai iha odamatan gabinete DE nian, luan para hodi simu ita-boot sira-nia hanoin, i atu buka tuir faktu sira-ne'e, i tanba ami ne'e iha advogada na'in ida, ami, doutora Adelaide Trindade iha ne'e hotu hela. Buat ruma DE husu pareser jurídiku, i ami haree katak nia kontra lei, ita halo prosesu i hapara kedas nia kontratu hanesan funsionáriu termu sertu iha CRVIP. Tuir dadus funsionáriu sira iha instituisaun CRVIP iha nasionál, munisípiu sira no mós RAEOA, hamutuk 270. Agostinho da Costa, Romualdo Neves, GMN.